Hello everyone, and welcome back to Yakuza 0, and yeah, let's go ahead and bum rush the story, try to get farther into this. In here? Where are we going? Where's the building? I'm missing something, bro. What the fuck? Seriously, what's going on here? There we go. Jeez. Kiryu-san. Hmm? Kisho no Marina desu. As your hideout, it also serves as your business headquarters. As the story advances, you unlock the ability to switch protagonists using the hideout telephone, as well as change into any of the outfits you've unlocked. Okay. All right. Tell me about business. Alright, you purchase and manage properties to build up your funds with the ultimate goal of bringing down the five billionaires. Manage your holdings from Kiryu's office by interacting with the city model on the table. You can also check the status of your properties by selecting businesses. Start payout collection for each area. Assign a manager and security to each area. Send advisors to properties. Okay. Economic influence counts as HP during money battles. This only recovers when a manager is not in use, so switch them out often. At high levels, guards are more likely to solve problems on their own. All right, get a little bit confusing. We're not gonna talk about it. What does triangle mean? Best? Muscles, I just have a big chest.
I'm good at arguing. Alright. Okay, already. Time to pay out. All right. Excuse me? That nest egg and Yurizaki down on the first floor of my little send up to you. Please use them with my blessing. Though relying on a single shop's profit is putting a lot of eggs in one basket. Why not buy another with that cash? You want a solid starter? I'd recommend Sukiyaki Muranaka on Takaichi Street. It's a pretty popular spot, but still a comparatively affordable acquisition. Alright. Bruh. Is that not where I go? First, I'll check. So, do we leave? Looks like I'd just go to the property and then buy it, I suppose. Yeah. Okay. Ooh, this is going to be a fun side activity. That's how I can get the money. Gotta figure out this hallway right here. Damn, this is so confusing. Change the suits at
always appoint a manager. I hope I didn't fuck up. President Kiryu. Okay, it looks like I can't use that, I guess. Confusing, but I guess it'll make us money. Go to Tenkaichi Street now, I suppose. Awesome. And he's not bad. He's not bad at all. A little expensive though. Oh, he's gonna be our security guy. Oh my goodness. Yeah, okay. If we start having problems, he'll be the one to take care of them. Got Vladimir Putin as a security. いらっしゃいませ。
いや。あれ？お客さん初めて？ああ。お好きな席にどうぞ。いや、俺は待ち合わせで。緊張してんじゃねえよ。錦。よ。なんでお前がここに？行きつけの店の一軒や二軒、俺にだってあるさ。この店は今俺の一番のお気に。な、レナ。あら、錦山君のお知り合い？あ、もしかして桐生さん？ああ、そうだか。うわ、やっと会えた。一度お会いしてみたかったのよ。錦山君、酔うとあなたの話しかしないから。ね。おい、余計なこと言うな。まあいい。とりあえずここ座れよ、桐生。それにしても奇遇だな。ああ、お前はよく来るのか。まあな、組の兄貴たちもまだこの店は知らねえ。落ち着いて飲めるんだな。そのうちおめえも誘おうと思ってた。ならちょうど手間が省けたな。そういや、おめえさっき待ち合わせって言ってたか。相手は立花不動産の小田だ。先に来てるはずなんだが。小田さんならまだ来てないわよ。さあどうぞ、最初の一杯は私のおごり。ふん、もともと小田におごられる予定だ。なんだ、あまり乗客じゃないみたいね。なーに、俺たちはこれからの人間だからよ。今度はユミちゃんにも会ってみたいな。歓迎するわよ。あいつはまだ学生だよ。でもなんだったらここでバイトさせてやってくれ。おい、ユミにこの町でホステスさせんのか。人気出ると思わねえか。あいつはひまわりの頃から親父にモテる。じゃあ期待の新人ね。そうかもな。なんだか桐生さん、由美ちゃんのお父さんみたい。そこはせめて兄貴みたいって言ってやれよ。失言ね。それにしても立花不動産の小田って言ったか。ちょっと遅いんじゃねえのか。どうする、もう一杯飲むか。いや待つよ。先輩をほっといて俺だけ出来上がっちまうわけにもいかないからな。ほん、なんだよ、おめえも少しはサラリーマンっぽくなってきたじゃねえか。これくらいで何言ってんだ。ただのマナー、常識だろ。その常識がねえのがおめえだったろうが。ふん、言ってろ。ねえ、それならカラオケでもどう？え、いいね、歌う歌う。バカ、それじゃ酒飲んでんのと変わんねえだろう。つうかカラオケならこの前も。じゃあお前は聞いてるだけでいい。俺が勝手に歌うから、それならいいだろ。仕事上がりの時くらい固いこと一個なしよ。歌ってる間に小田さんもきっと来るわ。しょうがねえな。よし、そうと決まれば善は急げだ。ミュージックスタート。オーノー、審判。Alright, let's see if I can do this with the PlayStation controller. Go, go, go!
NISIKI 錦レッツゴー錦おいおいおい錦おいはいはいイエイフーDamn. Oi! Oi! Yeah! Damn it. It wasn't too bad. Karaoke King. どうよ。錦山くんすごいプロみたいだったわ。だろう？だろう？おめえもなんだかんだ言ってノリノリだったじゃねえか。しょうがねえから乗ってやっただけだ。たく、素直じゃねえな。本当はおめえも歌いたいんじゃねえのか。そんなわけないだろ、たく。それにしても小田ってやつ本当に遅いな。おめえの話を聞く限りそんなルーズなやつとも思えねえけどな。本当ね、事故にでもあったんじゃないかしら。うん。いらっしゃ。太田。よう、元気そうだな。阿波野の兄貴。なんでここに。座ってろ、錦山。こいつらに見覚えあんだろ、桐生。その説はお世話になりました、桐生さん。お前ら、戦友やの。お前らが織田をやったのか。その前にお前がうちのしのぎ邪魔したんだろ。立花不動産で言え、こそこそ登場会に盾ついてる連中で、組抜けて早々お前もギリってものが分かってねえ。親父、ここは俺が。こいつ知ってるか？うちの岡部ってもんだ。例の戦友屋のしのぎはこいつの仕切りでな。かわいそうにおめえのせいでけじめつけちまった。おめえ今度は何やらかした。下っ端が口を挟むんじゃねえぞ。おれ！錦。いいね。俺がこちらの片木さんと話してんだろうが。錦山よ、ガキがシャシャレ出てくんな。
錦山は関係ねえ。こいつとはたまたま居合わせただけです。ああ出なくても次はてめえだ。ねえ親父、もうこいつやっちまっていいすか。こいつの面見てるだけで俺らはもう。おう、課題の皆さんに迷惑かけねえようにな。店の外でやれ。ほら、ここで錦山と飲んだら美人のママも一緒にな。来いや、キリュウ。すぐに戻る。おい、そんじゃこっちはこっちで楽しくやろうや。ねえ錦山。All right, five people. 俺はよ、お前が正気とは思えねえんだ。組み抜けたその足で古巣にションベン引っ掛けやがって。おかげでうちは1000万からのしのぎがパーだ。死に急ぐのは勝手だがよ、もっと周りに迷惑かけねえようにしねえとな。何つったってんだ。土下座しろや、土下座。てめえ立場分かってんのか、バイラ。なんか勘違いしてるらしいな。あんたらに詫び入れる気はねえよ。おとなしく殴られてやる理由もねえ。やる気なのか。そうかよ。面白いな、お前。おれ、やってみろ。早くやれや。その代わり、ここが最後の一戦だ。すぐそこに阿波野の親父がわざわざ出張ってきてる。そいつを承知でやるってんなら、その度胸だけは褒めてやるよ。俺の仲間が血流してる。はあ、錦山と、それに立花不動産のお前の連れか。あいつはほんの少し可愛がっただけですぐてめえの居所吐いたよ。てめえ。 You asked for it. 何が最後の一戦だ。てめえらとっくにそれ超えてんだ。行くぜ。
Get out of here. We're getting the real money now. やるもんだ。クゼの兄貴も手焼くわけだな。組抜けてからの方がよっぽどヤクザじゃねえか。面白いもんだな。次はあんたか。やってみろよ。キリュウよ、おめえ、なんで立花不動産にいる？何？わかってるぜ。風間の頭に指示されてんだろ？俺がわざわざこんな山で出張ってきたな。おめえが立花不動産と絡んでろって聞いたからだ。頭の息がかかったおめえがな。俺はよ、風間の頭が立花不動産を使って殻の一つを追ってると踏んでるんだけどな。どうだ、俺の言ってること間違ってるか？どう思うが、あんたの勝手だ。おめえごまかすの下手だな。でも俺はおめえのそういうとこ気に入ってんだ。ああ、立花不動産、もう殻の一粒の持ち主を見つけたのか？そうか、まだか。それでも手がかりくらいは掴んだはずだ。俺は何も言ってねえぞ。ねえ、いい。おめえの目を見りゃ、全部わかんねえ。おめえは分かりやすくて本当いいや。勝手にやってろ。なあ、キリュウよ。俺に立花不動産の社長と合わせろ。やつはうまいこと隠れ回ってるようでな。会うにはおめえに仲立ちしてもらうのが手っ取り早い。俺はもう堂島組を抜けてる。あんたに指図される義理はねえ。やってくれりゃ戦友屋の剣は水に流してやる。おめえ風間が殻の一粒に手出そうとしたこともな。それともこのまま的にかけられていいか。堂島組傘下の全組織からだ。無所に逃げ込んだとしても無駄だぜ。死ぬまで追い込む。それも楽に死ねると思うな。やってみろ。ちゃんと頭使って聞いてるか。これはおめえだけの話じゃねえ。その次おめえの兄弟も始末する。錦山のことだ。このままじゃあいつはおめえのとばっちりだ。助けてやれや。あんた立花に会ってどうする気だ。殻の一つの情報を洗いざらい吐き出させるだけだ。その後部外者にはご退場願う。つまり殺すってことか。朝まで考える時間ある。立花を渡すかおめえが死ぬか、どっちか選んで今夜中に連絡しろや。返事がねえときは狩りを始める。獲物は当然お前の首で。
Chapter 5. 43. Oh my goodness, that's a lot. The Yakuza Way. Oh man, can't wait to get over the sickness. ママ、もういいよ。迷惑かけた。小田さん。キリュウ。すまねえ、兄弟。俺はまるでお前の力になってやれなかった。いや、それはこっちのセリフだ。結局お前のことまで巻き込んじまった。悪い。おい、お前、これからどうする気だ？さっきの青野ってやつに、うちの社長を渡せって言われたんだろう。さっきおめえが下で暴れてる間、阿波野の兄貴がそう言ってたんだ。これから堂島組が組を挙げて立花の社長を探すことになるってな。ああ、俺からもお前を説得しろって言われたよ。立花を渡すことがお前が死なずに済む唯一の道だと。よう、社長は今お前の濡れ衣晴らすために町中の情報を集めてんだ。その社長の首を堂島組に差し出すのか。あんた黙ってろ。なんだと。断りゃ立花の代わりに気流が的にされる。組織ぐるみで追われりゃいくらなんでも生き残れねえ。だったらうちの社長が殺されることは構わねえのか。てめえらがキリを巻き込んだんだろうが。よせ、相手は怪我人だ、錦。それにいずれ堂島組を敵に回すのは俺も承知の上だった。思ってるそのタイミングが早かっただけだ。おめえ、堂島組相手に正面切って喧嘩売るつもりか。バカ言ってんじゃねえ。まさか親さんだってここまでひどくなるとは思ってなかったはずだ。それは確かにそうかもしれない。もともと立花社長は堂島組と正面から勝ち合う前に例の殻の一つをかっさらうつもりでいた。堂島組にとってあの土地は10億じゃ効かねえ価値があるんだ。それをうまく使えばうちも神室町の一角を担う組織になれる。堂島組でさえやすやすとは潰せない組織に。ただこうまで早く堂島組の幹部に目つけられちまうとはな。阿波野の兄貴を甘く見すぎだ。あの人癖なんかとは比べ物にならねえよ。切れ者だ。とにかく社長と話してみる。ママ電話貸してくれ。全員が助かる道だってあるはずだ。うちが空の一つもの所有者を抑えりゃ堂島組と取引できる余地もある。だといいがよ。社長、小田です。今は桐生とセルナって店にいます。ええ、それで堂島組の青野が社長を渡せと桐生に持ちかけてきました。うちが殻の一つを追っていることにも気づいてます。だから社長は今すぐ身を隠してください。俺はもう気流は信用できないと思います。社長を堂島組に売るかもしれない。おい、ちょっと待て。いいんだ錦。でもよ。これでも
俺にも社長がどこにいるかはわからない。くそ！悪く思うなよ。騒がせたな、ママ。怖い思いをさせてすまなかった。うちの心配なんて。それよりこれからどうするの？おい待て、キリュウ。おめえどうする気なんだよ。今さらジタバタしても始まんねえ。もともと組を抜けた時は一人でやるつもりだった。まずはクゼを捕まえて俺の濡れ衣を晴らす。振り出しに戻ったな。バカ野郎、この状況でそんなことできるわけねえだろう。それでも俺はやるしかねえんだ。Oh no. Go to the empty lot again. What is this? What is this? They're strong. I don't think I want to deal with that right now. I got 30 million now. All right. I should probably get some more of these stamina X's. That's actually really handy. See if my profits have been collected.
ご機嫌いかがでショータイム。司会のドルチェカミアです。ドルチェカミアのおはがきドルチェ。今回のお便りは、いやいや、Jesus。コングラチュレーション。何？ああ、See you next time。何？え？いや。Once you complete certain sub-stories, can write about the experiences on a postcard, access the desk. Okay. Oh, looks like Majima can do it too. Never ever read it. Really? I see. Looks like we're gonna have to go and beat it out of them. Hello? Not bad.I need to go in this convenience store. We'll have to beat those guys up. So, いらっしゃいませ。ありがとうございました。Alright, let's go take care of these guys. They're gonna be a pain in the ass, so. Hey, you guys are holding up my money. Really?
Damn, can you guys get off me? All right, let's see. Mira-sama! Gokigen i Dolce Kamiya no Ohagaki Dolce! Konkai no otayori wa... See you next time! Don't read it. You guys got anything to say? No, nothing. All right, cool. We'll just we'll buy we'll buy some of those. All right. What would I want? Probably a delivery service. So then. Alright, I need the health boost real quick. Give me those drugs. Oh, she's almost done. Alright, cool. Alright, I think I'm gonna end the video here. Hope you guys enjoyed this video. Leave a like, subscribe, and thank you for watching. And I'll catch you guys in the next episode. Bye-bye.